Mbega yewe, buriya iyi imvura ibuze kugwa ngo twihishe bino bihaye ya tuzobima. Nta mbuto tuzorya. Kubera iki? None ko mbona no kubungwa bitabunzwe. Bitabunzwe, ntibona ko byatanguye. Harimo ibitorwa gusa, ibyabunzwe ko mbona ari bikeyi. Aha ayo iyi imvura yomara indwi 2 itaguye, byose wosanga ari ifu. Hariho abo mbona bagomba kubiteka, usanga ari ubufu gusa, ubukoko bwaratonze. Ndakubwiye nibi iye nk'uko byatanguye uzoraba mu ndwi 2. Mbega n'ahandi wari wabibitse? Vuga rero ko utazi iyo mbika. Je navyo nari bwabona. Reka nukuri urazubwiye mugabaye na nta mwanya ufise wo kuhabona. Oya, navyo nabo gahunda abagore muri ba kibunda nafu. Urahiriwe. Abunga. Sa. Nimuzani ha, erega je mvuga nashitse. None washaka bari ndasiza gutora? Ariko nawe. None gahemwe wari worindira baza kugutora. Amahoro. Ngari umugeni baza gutora kw'irembo. Aho. Hasi wanyu ntiwamenyereye. Na buhoro. Jewe utowe ucashikaje akandira ko nza kuraba uwo ariwe. Yemwe nyabaye barundi atari bwaze hano. Mbaga yemwe wewe uri runda na fukweri. Ego sha, reka reka reka. Niko namubwiye. Wowe ufise ibiharage bisa gutya, ababitse bisa nk'uku n'ukuri. Ahagaze aho ndiko ndanobagura ubutorwa, we ntucubona yuko navyo nyene zobya nka. Aha none nturiko uratora kugira uzotere mu ndwi zarega turiteze imvurano. Aho n'ubugombo tw'umuntu ararira. Aya nakana. Aho nyene ngo ariko aratora. Ubwo ntwari wibajije yuko nawe gutebereje naguhenze. Yawe sinigera ndakwiyumvira nabi n'umunsi n'umwe nuku. Usha byabaye ndase ku nzoga z'ubu. Eh. Oya nukuri zabaye nyinshi. Nawe Akubwira uheze. Eh. Ni Imana mpa. Nawe jewe uriko uraharura ko hari inzoga nziza wojuba. Oya. Mukama, jewe ntubona nkazoramuka ndaguhaye inzoga ukaza kuyicanga na ziga zindi, jewe ntuzoza umbwira ngo nta mafaranga ntana wose. Oya nukuri je sincanga, uwunzaniye inzoga ndayipima uko nyene, iryoshe ibishe mpima imwe imwe ukwayo. Nuko nyene. Ubwo nukuri. Ugomba ko bazinywa neza, ndakurangira ubwenge. Zora ufata igitoki ugikarange, ushiremo umunyu n'amavuta n'agapiripi, abariye uzuraba ingene baca batangura gusorora ku bwinshi. Ivyo vyagira abakerasha. Ahubwo arazoza nawe aza arateka ico gisahira baze baramuca ehe wagira uyaswe ubwo ntiwayataha. Oya mwaga ye muraje ndafyina nukuri kubera aya mahera mashasha nayo ntafu urumva ufunditse mu mpuzu. Aranyerera. Aranyerera, iraba nukuri si 8000 nagusigariyeko ni 8. Kumenga byari 9. Ubwo rya cupa nturarima. Ahubwo ni wokwiye kurimpa uravye inzoga z'ubu ukuntu zabaye nyinshi. Jewe ndakuzimburira izindi nzoga, nico gituma. Aya oya vraiment ntayo, nta yindi nzoga sincanga nukuri. Ari guha nta masomyi ahora aguha abadandaza sindabazi. Ibi bibiri navyo nyene n'ivy'uwundi ndashiriye aha nca ahandi. Ya urakoze. Nagira ndagufashe guharura ndabikora. Hanyuma rero mugabo. Arakuraba. None uzosubira guhisha ryari? Nzogana hirya y'ejo. Ntiwari wampenze ngo nzoyitore. Yarangoye gutarika, nabitarikiye umunsi. Utari? Yego. Nta kundi muga ntihagire uwundi uzoyi. Uharure ko nzoba Yoyihande. nzogana hirya y'ejo, urazi yuko mu minsi 2 uzoba waje kuyitora. Nta kibazo, aha ngomba nihutire shira uwo muntu ibi 2000 bisigaye. Hanyuma nkenza gupima utuhari, hari dukeya. Muko ushaka na wewe. Nta bandi baza kuziza? Oya sinzi, hari igihe usanga kubera inzoga ari nyinshi, hari igihe usanga baranzaniye. Hari igihe woronka. Niwumva ushaka ku gacupa mama wanje nakwemereye nikure kw'ideni. Nukuri ntaza. Uraza kunsanga ku kabare. Ntiwumva none mukazoba kamaze no Nikure kw'ideni. None jose yinza ntuwuma. Tuze kuzanana. Oya, noronka amacupa angahe bayi. Ukamwimuka. None ni muri kumwe na chéri wawe, niyashaka arakuzana gusororere. Wahari wayosorore nje ndamusorore. Sawa rero. Urakoze. Yego. Turavyiyumvikanira ewe mukama wanje. Arakoze mukama. Ya, icatoboye umunwa nico kiwubona. Ha, Cyo kiwubona. Gabo ninzorinda mpfa ntapfuye. Ahubwo uwo butwa nikugupfa ni wabahazo bahageze. Niyumviriye nti mbega mu munsi rirarenga ntasomye, none kubika. None wagomba ngire? Ni 4000 nza kurya. Je ndaguhaye. Yego. Iki 4000? 4. Ego, nukuri kw'Imana. Yego, ntiryorenga Je ntasomye. ndaguhaye kubera iki? None kubera iki wonyene? None erega nimutahe. Ndabizi ko ari mutahe, none umpa yose, uyampa makeya. Bisa. Uyampa. Taratara kugwasiko, ariko wewe imisi yose amafaranga, amafaranga avuye ku mufuko waje, mbe wowe niko gutayaronka? Ariko ugurisha Ibi inzoga. bitoki ndabirangura nyuma aha mu rugo rwawe ufise ibitoki, niko gutojya wikura muri ivyo bitoki byawe. None ntubiganira mu rugo iwanje? Ah, bisa ndabiganira mu rugo Je iwawe. ndakubwiye, je urampa. Uragenda yitwarira. Urampa. Nemwe ngapfa ndaguhaye nari ubu. Ni ukuri kw'Imana utampa. Mbega ntuzi none nukuri wewe mpishije. Ni 4000 ngaho jewe nze kurya. Iyo nta mbe nk'ubu ntorangura nk'ubu wocu turasaba ikuye hehe? Ndaguha ibihumbi bingahe? Ni 4000 nze kurya. Ego kweli. Ariko turadandariza mu rutoki ni 4000 nze kurya n'ibitogwa byawe. Ivyo biharage vyanje ndikora bigira. Ni 4000 nze Ngo dinda kwitume ntura wahejeje. Nahejeje. Ngo nkwitumire. Mpa amahera 4000 nze kurya. Kuzanira urukoma, uze kuzanira urukoma. Ehe, uzana ibiro 2, uce ugura isashi nawe umusaza ariko arasira ko amafaranga akira. None aha harimo ishashi. None ari mpa yonyene. Nawe niyo ndaguhaye secupa uza kunywa. Ni 4000. Urabona agasima? Mugadawe. Urabona agasima? Mugadawe bawisonera isi yose wamurisha ngo mpa amahera, mpa amahera, we kubera ko utoyarondera kandi uri umuntu w'umugabo. Agakomye kose atuma wewe nikuja tutuma jewe nyongera. Ndagahanwa n'Imana ngapfa ndaguha ifaranga saka wiyice. Wadawe buheba wisonera, mbe nkuvuga ko wishinga kumurira kw'amahera, jewe baza ko nzoguma mba muri iyi nzu yawe rero ntaco uzofasha. Ntabwo vyareka arabibona mbisa ndakubisa. Ndagufasha ibi. Eh? Je nzogufasha mugabo nariye. Wibaza ko nzoguma mba ngaha mu nzu wawe? Nyongera 4000, nyongera 2000. Ntaguha na rumwe. Da. Ayo ndaguha yaramaze. Ndakubwira ntakubesha, utikebutse urateye isoni. Jewe. Uranyarukana mwana. Yego. Wewe mukama. Iri ni irariro rimwe iri ohoho ni minsi 3 shanta shangaha rero. Oh, mbega bucange ikijumbu ndagishobore, nari namenyereye umuceri. Harabavye nukuri, harabavye kweri. Ugeze he? Ndaje mama. Urabona wa muceri nguwo ndahejeje kuwuca imituri. Nekuwe kuwugize gutya? N'amararira 3 mukama ukawanjanjwako ugateka ya nkono yuzuye wahora uteka, nzogukubaza. Mama nawe, ariko ntuzi ko ibinye bigira ibiguruka vyinshi Nguyu kubera ko uciyemwo imituri nguyu 3? Uyu wa nyuma. Neho manga urya na sengaraje. Epo. Ni mumpere ihondo mbega yo mbega amahoro neza. Kama. Mahoro. Amahoro ama. Urazigenera narinda bakumbuye. None ko wari waraduhevye? Nanjye nsanze sha muri ko muranda imituri naje murampa ko mahoro neza. Mahoro. Mahoro, mahoro. Mugabo urazi guhebera. Yazi guhera, none weho waraje kundabaga ntuzewe. Musaza we he, karibu. Niyicare nyene ku karago. Musaza we. Ngo niyo gasha. nsanga muhishije Oya. utariko uragaragura ibyo bikiri bibisi. Reka sha, reka turahejeje. Musaza we Kandi gasha. mwebwe mwari mwawugwije. Musaza we gasha kagwara ntuje kuraba. Oya, twarahuye n'ukuri, ndamusaba imbabazi, ndamubwira Aho. kuko na jewe nari ingwajije. Ndahira tukabimenya n'ukuri kwa Yesu Kristo. Kandi namuba warantumye sinahora mu kuraba. bitaro muga naragize Imana baca bamutora malariya wa mukobwa wanje, hanyuma aca aratora mitende nca ndataha. Ntiwatevyeyo. Oya, sinatevye, namazeyo iminsi 2. Wari Malariya kubimenya. iravurwa. None uvuze uti wowe warahejeje. Pi je ndacabaza ikintu citwa umuceri muri iyo nzu. Shana. Mama, ucumuhako. Oya, kara gatwara. Oya, reka nawe. Ucumuhako nyene kandi agenda ndamusekuriye kuko nagitwara kimeze uko. Mugabo rero nsanze mwicaye mwe niyo nkumi yawe ndaryoherwa. Mbega nta kintu gantuze we, nta n'uwo uraza kubaza. Nukuri kwa Yezu Kristo. Ariko senge nawe arashishikaye. Nkaba ndabura n'inyoni muri rino rembo. Ariko nukuri ivyo nivyo. Imana iri mw'ijuru. Canke arabenga ubwo gasha ntari we ntiwishinga kubenga. Ndabizi. Senge nawe arashishikaye ye. Oya nukuri. Je Ndabenga ndabenga. misi yose nama ndiko ndakwiyumvira, mbega imwe ko atampamagara ngo ambarire agakuru keza. Uwi wanje azoza ntaraza. Oya, nukuri urinda rero. kubenga. Oya nukuri. Mbega urabizi, umfashe mwiza wanje duce mu nzira no mu vyatsi. Jewe umusengezana wawe, jewe nsigaye niyumviriza ko bamuroze. Nta bamuroze. Nta bamuroze, ntuzewe nukubenga, nta kindi kibimutuma. Oyasha. Mbega hariho ico utazi? Ntigeze kukubwira yuko nari namurangiye umusore gantuze akamunyankana? Ntiyabikubariye? Agacira n'amate. Yambariye ngo harya ho nturiye. Nguyu u Ntavyo yakubariye? Ambwire nce ndamwosha kumwemera. Umviriza rero ntuze weya, ngize n'Imana nsanze muri kumwe. Yego. Akishinga kuzarabenga nta misi asigaje n'ukuri kwa Mungu batamuhese. Reka senge nukuri wiwanje arahari. Ari hehe? Hari mufine, hari aho ndamuryamanye. Umve, urumva umuryamanye kwande? Umuryamanye hehe? Mugabo ntuzuhirahire ngo duteze urubwa ngaha muri umuryango wacu, kuko twebwe ntitwigeze tuvyarira ngaha. Je ndazi ko uwiwanje ahari kandi azoza. Tama Vyose wanje. ndavyiyumvira. Umukobwa niwe yiha agateka, je uwiwanje ndamurindiriye azoza. Genda rero ugire Namwe. n'ingoga, ariho ngende ndiye. Manigire gusekura nyene numbaze vyo nivyo wanyu. Wiyumvire. Mwe namawe. Iryo benga ryawe nukuri. Nukuri nkabenga namba. Ubu hano wosanga ndamuryamanye mutabizi. Umuryamanye, umuryamye kwande? Jewe nari maze iminsi nguma ntegere ntimukama, mbega none ko batampamagara ngo nzoze gusoma tubiri? Nakurahiye, none uramumpano? Ndamuhanure gute se? Ndakubwiye ko namurangiye bikananirana. Erega jeho nta jambo mfise nomubarira. Oya, uyu munsi ko narinze nshika. Umwicareko, umwicareko. Uze kutureka gusa mperekeze. Umunoze umunoganze. Nico canzanye nanje ndamunoza, sindakubesha. Ijambo rizomugonda utukatwarira igitwarire muri runo rugo rwacu, uti muri uno muryango wacu nta gitwarire cigeze kihavuka. Nukuri nta kuza kuduteza urubwa, sindamwemerera, sindamwemerera na jenje. Urandorosha. Na jenje. Aho nyaguhezagirwa, none ngo uje mu nzu turabe ko twaraje. Mbega wewe nihari? Mutama. Musaza. Naherutse umenga avuze ngo bagiye ngo kunguruza agatungwa abagabo hari uwo bashobora. Ndamurindira ugira ndihuta. Nawe ngo. Yego. Muvasa, ibi bitoki si vy'uyu mugabo ndabonye muraguze burya nabi yemwe nabaravye kera, ntugure nagusubiza amahera yawe. Kubera? Jewe ibi bitoki twabiguze n'umugore wiwe, umugore wiwe niwe yampaye amafaranga. Nturuhe nagusubize, jewe sishaka induru mu bitoki vyanje. Je yambwiye mufaso ngo asigaye ngo arangura nka kujya ku Oya! mufaso ni wiwe. Oya! Mbega. Urazi ko arije ndamurangura inzoga. Mbega ndakubaze. Ndumva. Ndakubaza. Ndumva. Igihe twahanitse akaramento muri paruwase no kwa musitanteri muri leta, wewe twari kumwe? Ico ni kibazo. Oya, naho amasezerano. Umviriza. Ego. Ibyo turarakoraga mw'ijoro, wewe ubwo uri Oya, umviriza ndababwire. Ntuvyitemwo n'ukuri. Umviriza ndababwire, ndavyitamwe, je sishaka induru. Nyimba ba oya, yaguhaye ugwete. Inde? Mukamuja. Wewe igihe mukamuja naza kumurondera iwabo kwa se na nyina, ubwo baragutumye ko ngo ubanze ushinge intahe? Erega igituma nshinga intahe kandi igituma ndakwangira mu rugo iwanje, umugore niwe yatanze amahera, we ntiwigeze wikura. Ndakubwiye. Erega ikijanda kikangwa jewe. N'umugore wanje. N'umugore wanje. Ntitugwanira mw'itongo Reka ryawe. kunkora. Nakoreko. Urumva, umugore wanje nuwe wanje. Yego. Iyo aguze indya ntarinda kuza guhamagara ngo mbere icabone iyo ndiko ndasoma indya z'umugabo. Umviriza ndakubwire, umugore wanje twarakundanye turabana, nta mbavu n'ukwaha. Ndiko ndagurishije ibintu yaguze, nanje aba twabivuganye, none urashobora Sawa. Muja. Jewe. Muja kuko je nanka ibintu binkoroga. Mufaso. Egome. N'uwo mushinga ntahe muja. Namutwanje. Rero cyari ibyo nashaka. Ntarabura. Imbwa ntaraburiramo, ntarabura imbwa n'imbwebwe. Amahera yanje. Impa. Ngira ndayamusubiza. Yego. Ucuyampa. Ni 9000. Ubwiriza agenda kubwira. Ucuyampa. Mufasa, jya urazi ko ndakuzi. Yego. Aderesi urayifise. Yego, je ndi umukomeresa w'inzoga. Ndakuzi. Wowe sinwera. Yego. Umviriza ndakubarira. Nayatwara. Uzombera icabona n'umugore yansanira. Ndagira Nukuri ucuyampa. nta kibazo. Je ngurisha iki cy'iwanje. Jewe Twe n'umugore wanje uzombera icabona Yego. n'umugore wiwe. N'umugore wiwe natse nabone n'umugenzi wanje. Oya, umugana nciri. Umugana nciri ati Yuko atambavu nuko. Ntambavu nuko. Niwe unyuze. Wewe mfaho. Oya, Wewe ni oya. Cyangwa wasubira itongo ryanje. None. Nakamera ya byose Amahoro uko bwanjye. Oya. Jewe. Oya. Uranzi wewe. Oya. Ko wa muvya we. Izina ryo muntu. Hey, twavuganye yuko ari imyaka iyi Ibiri. ibiri. Aho nyambuza aba Bo, wayanyibye. ndakubwira rero Makame. Ubwa mbere nk'iyi shashi irasigaza imyaka 2 kugira yame. Iyi. Niyi hari ubona yashizeko. Umve rero ndakubwire rero. Umve, hariyo washizeko. Iri mu nyuma y'iyi. Irasigaza imyaka 2. Hariyo wigeze ubona nivyo gantu. ni ntiyomara imyaka 2. Hariyo wigeze ubona. Ahubwo uzondira ibitoki ngo nzasanga warabiciye ngo twarindiranye imyaka 2. Umva ijambo rimwe. Aho bizokorera niho nzobiciye. Ijambo rimwe rero ndakubwiye niri. Urabona hariho ibitoki biri mu kwera. Ivyo ndabigurishije kandi wabibonye. Mwashizeko akadakoro. Akamenyetso mugashizeko. Bo imibero amashashi nayo. Aha tuvuganye imyaka 2. None ga yemwe. Mu myaka 2 none ntibizoba byarenze. Nzoba nakupfiriye mu itongo. None ico kintu ico gitoki kizoba gisi imyaka 2 kitarera. None wumva uzoba urimo. Mukama je nzoba nakupfiriyeyo kera. Tugira amahoro ugenda unyihera urwagwa ninywera. Mukama wanje n'amafaranga yawe ngo kubaragurira hajyaye. Uca utakubwiye ntumpaye urwagwa. None jewe wampaye amafaranga ga yemwe hari ico twirirwa turavuga. Jewe rero ndakubwira. Burya ndi umugabo nishoboye. Ndabibona. Kandi sinzopfa ndakwibagiye. Yambu neza. Yambu umuja. Nagahengwe. Yambu dijama. Eje wanzaniye umuntu. Jewe muja. Uyu nawe azoca yitwa umujama ndamwe. Ndakunda. Araduha. Muja. Wabibonye. Ibyo wantumye ngibi. Jewe ko wanzaniye. Urahezagiwe mu bandi bagabo bose. Jewe ndagukunda kose. Naje ndagukunda n'ukuri. Ni wewe gusa. Yubutse nanje. Aho di. Bona. Ibisigaye turabivugana. Nta kimwe mwenda. Ego. Ayuma. Muja. Soma sha. Soma nakuzaniye. Umviriza nuti ngene tumeze. Nzogukunda gushika gupfa. Muja. Soma sha. Agakwavu ngaka. Naka. Mpore. Wewe nango. Aho rero. Hanyuma. Ndagarutse. Yego. Gatoyi hari bingoye. Nangurane nini. Oh. Uyameze neza nakuzaniye bikomeye cyane. Amahera nayo ndafise sha. Umugabo ndafise ahomba. Uwo n'umuntu ativuruga uwo. Reka rero muja. Reka mbwira uno mugabo sha twongere. Wavuze ko ufise amahera? Ndayafise. Reka ndamubwira twongere. Ngoma zani zitatu. Inzoga. Zitatu zarazimwe. None gahewe. Sabwe. None ko wicaye ngaho. Uno munsi turarira iki? Dufungura iki? Je ngo amaze gusoroma ibijumbu. Uyu no munsi neje ntabize umuntu nshaka. Epo. Mbe wa mukobwa ari ngaho? Mbonye ariko ariryobora. Yafashe iryo fiyo ryakavuye yisize mu maso. Mbazi yagomba ki? Eka. Ahubwo mumpamagariye gusa ndamutume. Uno munsi ngomba kurya neza. Wobukoze ibijumbu no vyamako imisi yose ibijumbu n'ibiharage ibijumbu n'ibiharage ubugari ewe ubwo mu mutima kanyama. We muhamagare gusa. Shanta. Shantare. Nyaruka rero. Aho wifugutirije muri iyo nzu nibiki? Ah. Umenga rikaye ku ruzingo nani. Oya. Umwana w'umukobwa. Mbega urabizi. None mama sinariko ndisiga nagomba ngene nisiga. Yari nasanze ariko yisiga iryo funga aho. Mama nawe. Yisize iryo funga. Bareke abakiri bato niko bimereye. Aho. Urumva rero mwana. Ubu rero ngomba kugenda kwibotike. Uze kugura umuceri. Ugure n'amavuta. N'igitunguru. Ugasanga hamanitse akanyama. Ucunzanira ikiro. Iyo. Aho shaka. Ndazi ko nsanga babazi none. Uwo munsi turya nk'abazungu. None ko kwama ku bijumbu vya misi yose. Imisi yose. Ubwo ngene nyene vyari vyampumye ku mutima. Uwo munsi turya nk'abazungu. Nanje ndabanguka. Akira ngaha. Ivyo ndagutumye birimo. Niwasanga bizimvye uragabanya. Oya ayo mafaranga ni makeya. None uragura bike bikwiranye nawe. Cangura inusu y'umuceri n'ikiro cy'inyama. Oya. Uragura inusu none ntidukwira. Inusu yodukwira y'inyama. None sinkekera imwe imwe muri bangahe. Wewe ntiragucumbira umutsima nawe kwirira ko gaceri. Yo, mama je ndajya kukanyama. None kai agasosi karaje. Bandanya mwana, bandanya. Ava mbere ngende. Hewe. Njiriye amata ku kibabi. Oya mama je ndanyaruka n'ukuri. Urazi ivyo nagutumye uza gukora. Ndanyaruka ubu nyene ncanza. Ndagukomeye amashi. Ego. Nega ntuze. Wewe wibaza yuko vyinshi ari byo biryoshe murashaka muteka ibijumbu vyanyu mugaje niriru. Ibijumbu nawe urariye inyama. Ewe abandi murikunda. Kuri ngaha vyagenze gute? Reka gahita ikinga rero inkoje n'amajo. Imbwa zaryamanye ngaha ariko ndazivyuka. Nemwe ikinga hari yimbwa. Wewe. Ahubwo uravyo ndabwira. Nari nzi ko mpavanzi wawe. Iwanje gukora iki? Wewe byo twavuganye ntubitse. Je nagira mama ngo uriko urafyiga. Kandi wibagira n'ingoga. Wese ntuzi ko nakubwiye ko nkeneye ko twubakana. Aho uri mukuru. Wewe uraza ngo ngufi. Ana nzi ko mpavanzi wawe ugiye. Je nari ngiye ngaho kabutike gusuma. Nawe ndatwaye icyo usumura. Naye ku mabotike ntusanga ariko amashashi none ntucuguruka. Ugiye kwisoko? Oya ngiye gusuma ku botike. Je nkeneye ko twubakana bijya nakubwiye ko gufunga. Ahubwo mbere aho uratse ndakora ikizi. Tuza tujana ahubwo turabivuganira ku gacupa neza. Tubinonose. Nari nzi ko mpava nza kureba. Yamwe nabwo nugufi. Je ntabona nkiri umuhungu wo gusuma. Je nagira nugufi na dukora. Oya reka. Ewa ndavuga ndi warasatse mbega we warapfuye ugenda ryawe nturi umuntu. Mukama kigongo isiba. Akamara mazamu n'abahungu. Nibisi byawe harageze muhira byo muhira. Ndashakawe. Yawe n'umusazi cyangwa ibiharagira ingana byo ucagusa yari yiremetse gushora ngo bagurishe inywera amayoga. Basha. Oya. Ingeso ya dawe siyo kweli. Basha. Naho nakagende. Akwiwa musenge. Barabaka kamara mazamana yo mwijuru. Iyi nkono yari yuzuye ibiharage. None ga mukama wanje teza kuvuga vyaruye hehe. None uwo musuma yaje ga mukama akugurura inzu agasubira gusiga yugaye akugara neza. None je mvuga ngo ninde ga mukama. Yo. Ese ibintu biraho byari buri nyabiharage mukama w'ikigongo jewe mukama w'ikigongo. Ereka se nibwe ibiharage gusa mukama. Yo. Ese amafaranga yanje yarari yo mukama. Yo. Ese kipa kudukira aha yabonera Bikira Mariya ma. Yo. Mbega yemwe ngire gute? Nibiki gama? Hewe. Sa. Nibiki kuriya ba. Hera iyo nkono yari yuzuye ibiharage sanze hera. Mbe uzi n'inkuru. Ubwo si ibi. Ubikuye. Je nyamba dawe yasaze. Namba bamurotse. Cyangwa arantangaje. Nta karoge n'ubuhimbiri buri muri. Rega je duhuye. Turahuye yikoreye uwo mufuko w'ibiharage. Aho. Azokankubita ijisho. Arafyura amaso basha nzamba nataye mw'ishamba rirutse. Atarata. Nyina wamenga yasaze. Mbega se hona ariko ndidoba. Uwo musuma yoza akugurura akinjira agatwara ibyo atwara agasubira agasiga yugaye neza nka kumwe k'umuntu yugayiwe. Niwe nyene cyu turagowe mwana. Je nabonye ari dawa bitaye nuko biri kose ntibiyoba bikuye muhira. Reka nda mukama mana. Ewe yemwe Imana yoba inkora. Je nabonye ari dawa bitaye ntibasha n'ibintu ntavyo si. Aha mwana nje nari narashize amafaranga. Kandi ndavye je nabonye ko bisa na bya bindi duhuye. Hamwe no usanga yabisuye. Yo reka mbaduza. Basha raba je nabonye ashibura yataye nyene nari ndatora. Kurubu yasuye arayakurayo. Mugabo dawa atikebutse. Mbega mukama. Ndabona ingeso yiwe si yo kwera. Oya toba hari agatundo k'amafaranga yatwaye. Harimo amahera. Ese narapfye. Napfuye gutora. Ewe mukama ndago. Basha sinarabye kweri je natoye nyene nka ndayikore. Ngira ateruye inkono apfa gusuka yisurura. Ndayabo. Mugama ucumpa mu icupa kwe. Aya yarangaye. Yo. Byari 7,000. Nari nayafashe nyene ndayazika muri ivyo biharage. Kandi ntiwaharuye. Oya nari nayaharuye byari 7,000. Harurura abe kwa kwiye. Ndayazika muri ivyo biharage. Rero nta aye. Ndikora turosa twa tunoti dushasha. Ndireka ndatubika ngasinze mpapa ndatwikorako. Ntuzusubire kubika amahera mu biharage. None gashaho nzogira. Wabona dawe buhimbire butamufashe. None kira sinahora ndayabikaye. Nahora ndayabikaye kandi nkabikura. Mwana. Genda unywe icupa. Genda unywe icupa. Ma ego ndaza kuri nsubiye gute. None gashaho urabona ko so yabaye nabi. None bonye ndabibikaye. Ahubwo reka ndabyinjize. Urare urimenye iyo ubibika. Ndagabasha ntandabibika heye. Ndaronka umugenzi abimbikira. Mukama. Jangaho. Jangaho. Ndabyimbira. Ugiye ko duhejeje gufungura rero. Yego. Umba je kuza kwiryamira. Ntangorane. Papa ya ntoke we gutakuza kuryama. Hakaja mushaka kubabwira mwe na mama. Nene ga mwana. Aho twabereye ngaha. Naye natinye naye nabanje kugira ibisoni. None amatwi ngahengera ngira nze kuryama ngo ndafise amajambo. Amatwi yabyumvaga ntuze we iryo jambo amatwi yabyumva. Ntitwari kuvuga tugifungura mama nawe. Yego vuga. Burya rero wa muhungu muhora mubona aza hano naho yahaje gake. Burya kare twari twabonanye acambwira yuko nze kubabwira yuko ejo abavyeyi biwe bazoza kugira muvugane. Nejo rero yego neza. Ejo aho bukera. Mwavuganye neza. Mukama cyane gose. Kiwe nukuri sinzokumara amazi. Byo bari yuko vyiza nabo tugusohoye. Natwebwe turubatse twarasohotse. Abana mwikundaniye mukumvikana. Yemwe tuzobafasha neza mugende kubaka izanyu. Natwebwe turubatse iziwacu. Twarabihejeje. Nako boza hoho tuzobajana ku kabari tubagurira icupa. Nitwogira gute. Numbaze ivyo nivyo wanyu mwe muzomenya ingene mubagira. Ese bo. Ntaco nurugo umugabo ntituzobura inyene tubakira. Babarinze batumbera mwirembo. Genda rero mwiryamire. Ngo tugende kwiryamira. Bayo wa muganzi wawe. Aho wibereye kubana. Iwe. Tugende. Nakame. Ivyo mwasigaye mu nini? Tuza gutya nyene. Yego. Ariko uraza aho nagangarariye ngaha. Je mwanyise umuhimbiri. Naze tugenda ahubwo. Nanjye tugenda heza. Kama ukigongo. Nawe ni ukuvuga ko tutavuye muhira dusezeranye. Iyo turiko turaja none ni ngaha. Kandi murazi ijambo ntiriba akajambo. Oya ntiriba akajambo nyene. Hajya uza gusanga Mbirika ndakubwire mushingano. Mbirika ndakubwire. Umugore wanje aragayana mwe bidasanzwe. Cyaho nagangarariye ngaha. Nkasanga n'abariko baranywera inzoga ngaha bakituma bakanzomera. Zutwa banshomeke. Ni wo mutebeke. Ntumurire ko bitagabuye. Ndakubwiye. Noneho ndaje cyaha tugende. Ndakubwire. Jewe rero si mwene ibyo. Uratanga. Simva ngaha tabiyeri bibiri nyoye. Simva ngaha tabiyeri bibiri nyoye. Aho wahereye unywa. Ata n'umunsi n'umwe ntaguha inzoga. Wavuye muhira unyoye. Ubaha ushaka izindi nzoga gantuze. Mbe ndakubarire. Iyo tugiye dusanga iyo wumva baduteguriye. Inzoga turaronka turanywa. None uriko urashaka kugenda unyoye ngahaye. Hanyuma ucoshikayo watabagaye utamenya n'ijambo. Ehere ndakubwira. Mukama jewe uyu mushinga nawe nazanye. Niyo bo tugiye kurondera azoca mu kazana wiwe. Nimugende. Mpaka mbonye ibiyeri bibiri ngaha. Jewe ngira inama. Uraza amafaranga aragoye. Uraza ayo nateguye ko tuzana uraza ukangana. None ndayaharanyega mukama wanje jewe ngo nizo nzo gushaka. Nawe namwe nimugende. Nzoze guheja basa amacupa. Ayo macupa abiri wifuza kuyaguheja. Jewe. Simva. Mugabo wa umvira wa mushinga. Ndasubiyemo rero. Ubu ngira ndavyoroshe. Mana yo mwijuru. Singenda mvuye ngaje narosibiye. Mbere ni bitatu nuko ndavuga bibi. Mbega uraza. Hakuru banza rupfa. Sinjayo. Ngenda kwereka. Zibiri. Ngenda kwereka. Nabarantuze mu mizo zo. Kandi ni umugabo nazanye asome. N'uyu mushinga nawe nazanye asome. Jewe uko mungira niko ngira. Yemwe nta manyama. Uyu mugore wanje aragayana. Yo muji inama. Uraza aho nabereye ngaha. Nukuri bazi yo muji inama. Tukagenda urubanza tuba tureko rukarangira neza. Mukitera agateka kandi ahamu. None sizi ushaka. Jenza zana. Iri nawe ni burimo. Nzanira kamwe kazimvye kuko nubundi. Ngiye kuzana uzokubaka urugo iwacu. Kureka kungora wa mugabo. Ibyo nawe rimwe. Kureka kungora wa mugabo. Reka ndakorohereze. Jewe yishaka ukareka jewe. Enda. Ntabara mu nkamusiteri. Ntizimvye. Suzoza kunyonza mu rugo iwanje. Azanire yagukundiye agusumbira umwana w'umuntu. Zorosha ingorane cyane. Zorosha ingorane. Urugo rwanje ndaruzane mu nyuma. Iyo nda yawe ntizofa yuzuye inzoga wewe. Akira. Iyo utamesha n'amaboko yose. Ego makira ndagusabye nyakugira Imana. Habe twicare tumurindire. Ni winywere mwiza. Ahubwo Imana yagukunda. Ninateguye ko ntansubira inyuma. Kandi wowe uteterewe. Ubu cyakemutse. Aho noteterwa tugiye kurondera umukazana wa twese. Kirakemutse. Abaye umukazana wanje. Tuzobana mu nzu wanje. None gato ubu nk'ubu iyo twari tugiye ntitwari tugiye kunwa. Jesse nababwiye ko je ngiye gusega. Ubu rero isho mubasaba ngiki. Izi mpari turi mu bubu. Adushikira hariya. Ndabasabye tuze baja kabakamizwe n'ingoma. Iyo ntabonera icupa. Jene namaze kurahira ko ntashobora kuva ngaha. Noneho urarose fata ibarabara tugende datwa. Maze nkaraba umukazana wanyu mwishima koko muzomurongo. Ni umukazana wacu. Je nashaka yuko muyaga mushira. Urazi ngera umweshe inzoga jewe ntashaka. Jewe nashaka kunywa mpejeje urubanza. Mugabo kugira umbwire ngo ningende nyoye. Nawe ugira Imana ntuze kuyobega ijambo. Karero ndakavuture neho noca ubwenge nkamenya hariya. Erega uzindukana ubucugu ugahava uvugira icuramye. Ubu rero ugiye unyoye ni uza kuvugira igororo. Ndarivuga. Yo. Oya turiko. Ndarivuga. Ngwana mu ruduri turi. Jewe nta jambo njye nanyobewe. Sindari mwake. Mwebwe aba. Esa. Nimuzane. Yego me. Yo. Mwavuze ntimwaramutse none ririgiyeyo. Oya byose nico kimwe. Mwaramutse. Mahoro mahoro. Mahoro neza. Muraho. Yego. Mutamari ngaha. Ni hari nukuri. Yari kuja hehe. Yo buriya haca abaye ikinebo. Wibagiye ya nkuru. Hewe muta. Yewe. Mbere jo ndabangikanije nagoma je nahandi. Epoye. Wagoma duhemukire. Oya. Uhamagara jewe. Ngo hano wa wundi yaje. Yego sogo. Sa. Amahoro. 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 Ntuti sango. Turacari. Urazi nyene nimbabaye. Nimbe basha wa mugabo nabwira. Yavyibagiye ivyo twavuganye. Isaha n'isaha. Ehe tutaho bazira. Tute bagasanga nawe ntarashika. Tute tubigenza gute? Ariko ndavuga nyene tubikora n'uyu mukecuru wanje. None twewe turabikora twenyene. Imyaka tumaranye si mike. Ahubwo ndashimye. Reka tube turarindiririye. Mwanya nabo bambwiye twavuganye. Waruyu. Atari byaga. Reka nukuri. Nugatangaye. Mwebwe. Sabwe. Nimuzane. Yego. Nimushike. Amahoro. Mahoro neza. Amahoro. Mahoro mahoro. Amahoro. Mahoro mahoro gamuvyeyi. Mahoro mahoro. Amahoro mushinga. Amahoro cyane. Amahoro. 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 Amahoro amahoro. Amahoro. Mahoro mahoro. Mahoro mahoro mahoro. Wewe tugira gutya. Mugira gute. Amahoro cyane. Amahoro gose. Ewe je. Bari basanganywe. Bicumenga murasanganywe amahoro mufasa. Amahoro. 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 Emwe. None dusanga. Amakuru ni impore nukuri. Hanyuma rero. Yego me. Ngo burira mugabo ntibutera ku mpera. Yaho. Yego. Cyane nje kuri rya sango twavugana cy'ubu munsi. Urazi ko abana bishimaniye. Narinje rero kugira ngo twumvikane ibyerekeye ibyo kagashima. Kuko abana baragomanwe. Neza gose. Ukuri kuja habo. Musanzwe mubizi rero. Niko twahora tuvyumva. Jewe. Nukuri nariko ndijogota. Ko mwatevye. Nkuko bivuze. Yego. Iri sango narinda rizi. Mugabo nkakekeranya mushingana. Sa. Urumva ikibazanye. Nashatse kukubwira. Ejo ni naba ntariho. Uzubana iyo jambo. Uyu mushira ntahemuja. Ndi hano. Ace kunsaba umugeni. Nukuri ndamwemereye. Mushingana. Sabwe. Reka rero ndakwakire tuze kuganira. Ngo tuyage. Ngo tuyagire mu nzu. Tubakira ahubwo. Oyi jambo nk'iryo. Mperuka mu ntango nagahisha bijumba. Yego. Urambuna inzara ntumbone umugongo. Umukobwa araho ntamusangira muhira mukama. Je sinzoronka umwanya wo kugaruka n'ukuri. Amahoro mahoro. Uraho. Kama w'ikigogo. Igiko kiranyegezaye. Reka reka warugiye. Ko narinji wawe. Yabureka kumbesha. Kubera ko utavyemera none. Anu wewe wampevye neza. Rero. Uriko urambwira ngo ruje kundamura. Nukuri kose ntarinji wawe. Ntavyo nemera. Ahubwo wewe warugiye nyene. Jewe mbere yo narindoye. Nangiye hiyo ku rutovu. Hari umukobwa wa Mungu yanterereje. Ndabizi. Azogira dote kuwa gatandatu. Arenda mushiriye intererano yiwe. Uramuhunsigariza. Naje nico cari kinzanye. Rero urakowe. Ntavyo waruzi. Oya. Urubanza rw'iwacu tuzorushushe nukuri. Tuzogira dote mariage. Tuzogirako. Muzogirako. Basha. Mfise n'ukuri umushirashushe. Nivyo. Kandi yiyemera vraiment. Reka niho bwa bwirabura wari ufise mbona bwagiye mukaba usigaye uri inzobe gute? Wewe ntubizi. Niho bavuze ati umukobwa kowe aca azana akayobe, naho yaba yirabura uca usanga afise akayobe. Reka ndakubwire, none nka je urabona nari nkiri umujene nyene w'imyaka mikeya. None noreka kugira akayobe gute? Ahubwo wewe ntacyo uratora ko mbona umenga ugomba usaze. Jewe nukuri je shishaje, muga ndakuze, muga je ndazi uwanza ari mu kuza, ari mu nzira. Sha, uraraba neza we, nta mugabo uzohavana uronka. Je nta kibazo, jewe uwanje azoza, jewe sinihebura. Imana ndafise. Nta ngorane, we ronka kizi umuntu umiye. Je ndafise nukuri. Yego, jewe nta kibazo, jewe nukuri urwo rubanza ngo jewe nzoruzako, nivyo mbwiye ngo ni dot mariage. Je ni dot mariage, no kwitura shushe. Urwo rubanza ni urw'akarorero, urwo rubanza ni urwa mbere nagumvise. Abafite amahera. Aho muzo kwiryohera. Yo kubi. Ako burantera inkuru wangu tugende murazimbarira ukuntu bizogenda. Nyene twebwe ahubwo uza kugira umushatsi neza kugira ikiguzi kizohagarareko neza. Byose nibyo batwaye. Reka mani, bitatu, bine, bitanu. Imana irakumpaye. Yego. Ndangira ibitoki byanje. Nukuri ibitoki vy'iwawe? Yego. Nega nyihakana ko tutaguze. Jewe sindakwihakana. Okay rero. Jewe sindi umusuma. Ah. Ehe, ndakwereke, ndakwereke, ndakwereke iki cyaciye umugabo wawe, niwe yaje kukigurisha, niki gitumbutumbu aho ntubona na bijya byose, bijya yarabigurishije. Ibi? Bijya byose yarabigurishije umugabo wawe. Reka kunambwira n'ikintu bene ico. Imana iri mu ijuru. Umbwire ingene yaraguheye amafaranga, sije naguhereje amafaranga. Yazanye umukiriye. Yo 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 yo! Jewe aho ngenda hose baranze, umutahe ni gwanje, nkura mu mufuki wanje. Jewe barabizi bose, jewe barazi kujya mugabo adashobora kunyinjirira. Wewe rero yaraje arinjira, uramureka mu bitoki vyiwa. Yazanye umukiriya, si we yabiciye. Aho. Yaragurisha. Aho ntumbwira. Jewe ndamutatira, ndamutatira rwose, acambwira ati n'umugore wanje nta mbavu n'ukwaha. Kuva aho naranguriye ibitoki bose baranzi, jewe umugabo wanje ntanyinjirira. Je ndabizi. Eh? Ndabizi. Nimuze ko umutahe nkoresha ari gwanje. Jewe ndabizi, mugabo amaze kuzana icyabona, erega ndafise icyagirije icyabona n'uwo baguze, none ibi bazokorako. Nanjye ndakijana, sindagisiga. Eh? Sindagisiga. Oya, banza ureke mubyumvikane. No, ntimuzondihishe ibyo nariye. Hamwe wambuza. Oya. Je nta mahera Ca ngaha naguhaye. tugende mbere. Je nta mahera naguhaye. Tuje kumurondera. Aho bikuze bikura. Tumurondera. Bikuze, urabe ko bidakura, tugende. Oya, ntibikura, ntibikura, ndamurondera ndamubura jewe. Aho utamubura. Yo, urahumba. Inde uronka. Ndaza hakunda kunwera.